Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada teman-teman yang menonton video ini. Tajuk video pada hari ini adalah petua menanam uri tembuni agar anak menjadi pintar dan pengalaman tentangnya. Apakah sebenarnya petua atau amalan ini, bagaimanakah ia dilakukan, dan apakah pengalaman pribadi saya tentangnya? Silalah lihat video ini selanjutnya ya teman-teman. Setelah istri kita selamat melahirkan anak, Tok Bidan kampung atau bidan hospital, yakni juru rawat desa atau juru rawat masyarakat, akan memberikan uri tembuni, yakni plasenta anak itu kepada kita. Mereka akan berpesan agar kita menanamnya di tempat yang selamat, yakni biasanya di belakang rumah. Ada sebuah petua untuk menanam uri tembuni ini agar anak kita membesar dengan pintar ya teman-teman. Di sini saya kongsikan petua itu. Cara membesar dan membungkus uri tembuni. Kita yakni sebagai ayah akan menerima sebuah bungkusan yang berisi uri tembuni di dalamnya daripada seorang bidan tadi. Mereka akan berpesan kepada kita untuk menanamnya di tempat yang selamat. Bawalah bungkusan itu ke rumah dan bersihkan ia ya teman-teman. Cara membersihkannya adalah seperti berikut. Pertama, mulakan dengan bismillah dan salawat. Cucikan, bersihkan, dan bilaslah uri tembuni itu menggunakan air pipe yang mengalir terlebih dahulu. Cucilah dengan cermat dan jangan dipicit karena ia lembut, lebih lembut daripada hati haiwan. Jika dipicit, ia akan pecah. Cuci sebersihnya sehingga darah yang ada padanya tidak lagi kelihatan menitis, yakni atau darah padanya menjadi kurang. 2. Ambilkan segenggam garam halus dan segenggam asam jawa, yakni atau ambil secukupnya. Adunkan keduanya hingga sebati bersama sedikit air. Adunan itu tadi lumurkan ke seluruh uri tembuni itu. Lumurkan rata-rata di sekelilingnya. Ini bertujuan untuk menghilangkan bau hanyir pada uri tembuni itu agar apabila ditanam nanti ia tidak akan digali oleh haiwan atau dihidu oleh makhluk halus. Jika digali oleh haiwan, yakni contohnya anjing, mereka akan memakannya. Jika dihidu dan diambil oleh makhluk halus, akibat susulan akan terjadi pada anak itu. Perkara seperti ini akan saya ceritakan pada bahagian pengalaman sendiri tentang petua ini nanti, yakni di akhir video ya teman-teman. 3. Setelah selesai melumur-lumurkan aduan garam dan asam jawa tadi, biarkan beberapa ketika, yakni kira-kira 5 menit, dan tutup sebentar uri tembuni itu. 4. Setelah itu barulah mencuci, membersihkan, dan memilasnya semula sebersih-bersihnya, yaitu sehingga darah yang ada padanya tidak lagi menitis, yakni atau darahnya menjadi kurang. 5. Sediakan selai kain yang berlapik-lapik, yakni sebaik-baiknya kain putih. Buka kain itu dan taburkan segenggam garam halus di dasarnya, yakni atau di atasnya pada tempat di mana uri tembuni itu akan diletakkan nanti. 6. Setelah itu barulah berhati-hati mengangkat uri tembuni tadi dan meletakkannya di atas taburan garam tadi, yakni di atas kain putih berlapik-lapik tadi. Kemudian ikatlah bagian atas kain itu dengan menggunakan tali agar kain bungkusan berisi uri tembuni itu tidak terlepas. 7. Jika diangkat bungkusan kain tadi, tentu masih ada sedikit titisan air yang bercampur darah di dasarnya, yakni yang menyerap ke dalam kain. Ambillah bungkusan plastik dan bungkuslah ia agar air itu tidak lagi menitis. Ikatlah ia dengan ketat dan erat. Petua menanam uri tembuni. 8. Pergilah ke kedai alat tulis yakni stationery dan belilah senaskah buku kosong, buku nota kecil, pen, pensil, pembaris, getah pemadam, liquid paper, atau lain-lain, yakni selagi ia alat-alat tulis, dan letakkan semuanya ke dalam sebungkus plastik. Ikatkan ia. 9. Carilah tempat yang sesuai, baik di belakang, hadapan, atau tepi rumah, atau di mana-mana tempat yang dirasakan selamat, yakni daripada sebarang gangguan untuk digali. Mulakan dengan bismillah dan salawat. Galilah lubang sekurang-kurangnya sedalam 1,5 kaki. Siapkan sebuah lubang yang dalam dan kemas, yakni untuk menanam uri tembuni tadi. 10. Setelah siap barulah meletakkan 2 bungkusan tadi, yakni 1 bungkusan yang berisi uri tembuni dan 1 bungkusan yang berisi alat-alat tulis ke dalam lubang itu sebelah menyebelahnya. Janganlah dilempar saja ya teman-teman. Bacaan-bacaan semasa menanam uri tembuni.
11. Setelah meletakkan dua bungkusan tadi ke dalam lubang itu, bacakan seperti di bawah dahulu. 1 surah Al-Fatihah 1 kali. 2 surah Al-Ikhlas 3 kali. 3 surah An-Nas 1 kali. 4 surah Al-Falaq 1 kali. 5 ayat kursi 1 kali. 6 ayat 14 surah Al-Mulk 3 kali. 7 jampi penerang hati 3 kali. Ayat 14 surah Al-Mulk berbunyi begini. Bismillahirrahmanirrahim. Ala ya'lamu man halaka wa huwa latiful habir. Maknanya, apakah Allah yang menciptakan itu tidak mengetahui, yakni yang kamu lahirkan atau rahasiakan, dan Dia maha halus lagi maha mengetahui. Jampi penerang hati pula berbunyi begini. Bismillahirrahmanirrahim. Nur tajalli sifatullah, sifat menjadi kalamullah. Terangkan hati, yakni sebut nama anak kita itu hambamu Allah. Terang seperti hati baginda Rasulullah. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bacakan sebanyak 3 kali jampi di atas ya teman-teman, yang merupakan sebuah jampi yang di dalamnya terdapat doa untuk tujuan penerang hati anak kita. Ia diambil dari rangka pertama sebuah bacaan yang dinamakan Jampi Nur Tajalli 7. Saya akan kongsikan bacaan penuh dan cara-cara amalannya di video lain nanti ya teman-teman. Kita fokus pada petua atau amalan khusus tentang uri tembuni ini dahulu ya. Harus saya ingatkan bahwa orang yang patut melakukan semua perkara di atas adalah ayah kepada anak itu sendiri, karena doa mereka adalah mustajab, yakni untuk anak mereka. Begitulah sebaik-baiknya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwasanya Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, ada 3 doa yang diterima oleh Allah secara langsung, yaitu doa orang yang dianiaya, doa seorang musafir, dan doa orang tua terhadap anaknya. Hadis riwayat Tirmizi, Ahmad, dan Abu Daud. 12. Setelah membaca 7 bacaan tadi ke atas lubang yang berisi 2 bungkusan tadi, barulah menimbusnya semula ya teman-teman. Timbuskan tanah-tanah itu dengan kemas dan tandakan dengan sesuatu, contohnya batu besar, sebagai peringatan kepada diri sendiri atau keluarga. Secara umumnya petua atau amalan ini selesai di situ. Namun hakikatnya ia masih berterusan. Kita telah berdoa disusuli dengan ikhtiar ke arahnya dan bertawakal kepada Allah. Ketiga-tiganya harus bersama. Maknanya cara didikan kita ke atas anak yang baru lahir itu sehinggalah dia dewasa turut memain peranan. Sokongan kita dari berbagai sudut perhatian dan kasih sayang kita, persekitaran dan emosinya, mentaliti keluarga dan pendedahannya dengan kawan-kawan turut memain peranan. Kesemuanya akan mempengaruhi perkembangan zahir batinnya. Akhirnya itulah yang kita akan nampak pada dirinya yang dewasa nanti. Pengalaman sendiri tentang petua ini. Anik adalah anak pertama kami. Beliau lahir dengan sehat di Hospital Umum Kuching beberapa tahun selepas kami berkahwin. Semasa ibunya dibenarkan pulang, bidan hospital menyerahkan bungkusan berisi uri tembuni, yakni plasenta di dalamnya, dan berpesan agar membawa pulang dan menanamnya di tempat yang selamat. Kami membawanya pulang ke rumah sewa di Kampung Tupung Hulu ketika itu. Saya dan istri jauh dari orang tua masing-masing. Dia dari Serian dan saya dari Sibu, namun berpindah ke Kuching atas urusan kerja masing-masing. Kami tidak banyak tahu tentang cara-cara petua-petua atau pantang larang dalam menguruskan soal anak, rumah tangga, atau hidup berkeluarga. Uri tembuni yang dibawa pulang itu tadi tidak saya cuci, sebaliknya dibiarkan sahaja di dalam bungkusan itu. Saya ingin cepat-cepat menanamnya sahaja. Pada petang itu saya pergi ke kawasan lapang di sebelah rumah, menggali lubang dan meletakkan bungkusan berisi uri tembuni itu ke dalamnya. Setelah menimbusnya dengan tanah semula, barulah saya membaca beberapa ayat dan berdoa memohon agar uri tembuni itu tidak diganggu atau digali oleh haiwan liar. Anik membesar dengan baik untuk bulan-bulan yang pertama, sehingga umurnya mencecah 6 bulan berlaku sesuatu yang agak pelik pada Anik.
Ia selalu berlaku selepas maghrib sehingga ke tengah malam. Anik akan terkejut dari tidur dan menangis dengan nyaring, tidak seperti sebelum-sebelumnya. Matanya akan melihat ke atas sama ada pada siling atau dinding di atas kepalanya. Di tengah-tengah malam dia boleh tiba-tiba terbangun dari tidur dan menangis sekuat-kuatnya dengan keadaan yang sama. Saya dan istri selalu bertanya-tanya kepada orang-orang tua di sekitar dan ada di antara mereka yang menyarankan agar kami berpindah rumah. Saranan itu kami turuti dan kami pun berpindah ke rumah lain sebanyak 2 kali. Walaupun begitu, keadaan tadi masih sama, malah menjadi lebih teruk. Menurut si istri, dia selalu melihat kelibat lelaki misteri atau lembaga hitam memerhati di jendela ketika sedang tidur, sama ada siang atau malam. Keadaan begitu berterusan melebihi setahun. Umur Anik ketika itu kira-kira 2 tahun. Berbagai ikhtiar telah dilakukan namun tidak menampakkan hasil. Akhirnya perkara itu sampai ke pengetahuan ayah, yakni Pak Sari. Beliau bersama ibu segera pergi ke Kuching, yakni dari Sibu, untuk melawat. Ayah datang untuk melihat Anik. Pada waktu maghrib selepas selesai bersembahyang, beliau membacakan sesuatu pada segelas air. Menghampiri Anik, membasuh mukanya dengan air itu dan menyapu tangan dan kakinya termasuk bagian-bagian lain yang terdedah dengan air bacaan tadi. Sambil mulutnya berkumat kamit. Beliau juga memberikan air itu kepada istri saya. Menyuruhnya menyapu muka dan anggota-anggotanya yang terdedah. Selebihnya bolehlah diminum atau ditambah ke dalam air mandian. Hairannya, masalah yang membelenggu kami selama ini telah hilang pada malam itu juga. Anik tidur dengan tenang sehinggalah ke pagi. Begitu juga istri saya tidak lagi melihat kelibat-kelibat yang pelik. Alhamdulillah. Amalan yang dilakukan oleh ayah tadi ada saya muatkan di dalam video yang lalu bertajuk Doa Bayi Asyik Menangis, 3 puncanya dan 3 penyelesaiannya. Ya teman-teman, silalah rujuk jika ingin mengetahuinya. Masa berlalu sehinggalah istri saya mengandungkan anak yang kedua. Seorang nenek tinggal bersebelahan dengan rumah sewa kami. Beliau selalu melawat dan menasihati istri saya tentang selok-belok penjagaan semasa mengandung. Beliau mengajarkan banyak perkara termasuk berkenaan petua menanam uri tembuni agar anak menjadi pintar tadi. Saya menyalin dan menghafal petua serta bacaan-bacaannya. Irfan lahir kira-kira 3 tahun setelah Anik lahir. Bidan hospital juga turut memberikan 1 bungkusan yang berisi uri tembuni, yakni plasenta, kepada saya. Saya ingat petua yang dipesan oleh nenek tadi dan menanamnya mengikut apa yang diajarkan olehnya. Saya dapati Irfan tidak mengalami masalah yang sama seperti Anik, begitu juga ibunya. Irfan tidur dengan selesa, tidak menangis dengan kuat secara tiba-tiba. Begitu juga ibunya, tiada aduan tentang sebarang kelibat. Alhamdulillah. Masa berlalu, istri saya mengandungkan anak yang ketiga. Kami telah pun berpindah ke rumah sendiri di Taman Sri Perkasa, Matang. Imran lahir kira-kira 3 tahun setelah Irfan lahir. Bidan hospital juga turut memberikan 1 bungkusan yang berisi uri tembuni, yakni plasenta milik Imran. Saya juga menanamnya menurut petua yang diajarkan oleh nenek tadi. Imran membesar dengan sehat, tidak mengalami perkara yang sama seperti Anik. Ibunya juga tidak mengadu sebarang gangguan atau melihat kelibat. Saya dan istri melihat perkembangan ketiga-tiga mereka. Kesemuanya sehat dan cergas. Anik sukakan aktiviti lasak, suka bersukan dan meminati bela diri, yakni silat. Irfan sukakan buku dan minat membaca. Pensil dan buku kecil selalu ada bersama dengannya. Imran pula suka mengkaji, membuat eksperimen-eksperimen ringkas dan membuat video tentangnya. Irfan dan Imran cemerlang di sekolah dari segi akademik. Mereka mudah belajar dan senang memahami pelajaran. Setiap tahun pasti mereka menerima berbagai hadiah, pingat atau trofi. Anik pula lebih cenderung ke arah aktiviti fizikal seperti bersukan, bersilat, menyertai aktiviti-aktiviti lasak, mendaki, hiking atau lain-lain.
Beliau cemerlang dalam soal begitu dan trofi-trofi yang dia perolehi semuanya berkaitan itu. Menyertai pertandingan silat, menjadi kapten bola sepak, menyertai futsal, bowling dan lain-lain adalah bidangnya. Menyadari kekurangannya dalam bidang akademik berbanding adik-adiknya, saya dan istri selalu berbincang. Sebagai orang tua, kita tidak boleh berputus asa terhadap masa depan anak-anak. Lain anak tentu lain kecenderungan, minat atau potensinya. Kelebihan atau bakatnya harus dimajukan, kelemahannya perlu diperbaiki. Banyak sekali perkara-perkara yang boleh mempengaruhi kejayaan seseorang individu atau anak itu di masa hadapannya. Pendedahan awal, cara didikan, pengaruh persekitaran, sokongan dan ikhtiar ibu bapanya, peranan kawan dan pergaulan, keuangan dan ekonomi, pemakanan, lifestyle, kesehatan, dan sebagainya juga mempengaruhi. Apa yang penting bagi ibu bapa adalah bertanggung jawab ke atas masa depannya. Itu peranan kita, harus memegang amanah, tidak berputus asa. Tidak mesti orang yang gagal di masa lalu akan selamanya menjadi gagal. Tidak mesti orang yang berjaya di masa lalu akan selamanya terus berjaya. Berpikirlah dengan cara positif, selagi ada usaha disitulah ada harapan. Setelah berdoa, kita tidak harus hanya bertawakal atau berserah. Karena doa harus disusuli usaha atau ikhtiar, barulah bertawakal. Alhamdulillah, anak ini sedang melanjutkan pelajaran di sebuah universiti tempatan, yakni UITM, dalam jurusan pilihannya sendiri. Kesimpulan, petua menanam uri tembuni tadi telah saya lakukan ke atas Ivan dan Imran, namun tidak dilakukan ke atas Anik. Ia adalah petua lama orang-orang Melayu yang diajarkan oleh nenek tadi kepada saya dan istri. Walaupun ia cumalah sebuah petua lama, namun tidaklah menjadi kesalahan. Selagi tidak bertentangan dengan syariat agama, selagi tiada kesyirikan. Peribahasa Melayu lama ada mengatakan, adat dikendung, budaya disanjung, agama dijunjung. Siapa lagi kalau bukan orang Melayu sendiri yang melestarikan adat dan budaya mereka selagi berpegang pada syariat agama. Adakah saya pasti susulan melakukan petua itu anak-anak akan menjadi pintar? Tentunya tidak ya teman-teman. Ia adalah perkara yang gaib, dan perkara-perkara yang gaib cuma Allah yang maha mengetahui. Manusia tidak diberi pengetahuan tentangnya. Panca indera manusia juga terbatas dari mengetahui perkara-perkara yang gaib begitu. Tiada salahnya kita mencuba karena kebajikan anak-anak adalah tanggung jawab ibu bapanya. Ia merupakan satu daripada jalan-jalan ikhtiar. Bukankah doa itu harus bersama dengan ikhtiar, barulah bertawakal? Adakah saya pasti gangguan-gangguan yang terjadi pada Anik, yakni anak pertama ketika kecil, dan ibunya juga susulan daripada tidak melakukan petua tadi? Tentunya tidak ya teman-teman. Seperti tadi, ia juga adalah perkara yang gaib, hanya Allah yang maha mengetahui tentang punca-puncanya. Namun sebagai seorang ayah atau suami haruslah bertanggung jawab dan sanggup berikhtiar untuk menghindarinya. Itulah peranan doa, ikhtiar, dan tawakal tadi. Itu adalah soal keselamatan dan kebajikan anak-anak dan istri kita ya teman-teman. Layakkah kita dipanggil ayah atau suami jika tidak sanggup berusaha atau berikhtiar untuk mengelakkan sesuatu yang boleh memudaratkan begitu? Di manakah tanggung jawab kita? Dalam soal keselamatan anak-anak, kita tidak harus berserah pada takdir sahaja. Sesuatu yang tidak dapat dibuktikan tidak mestinya tidak wujud. Ingatlah bahwa orang-orang tua kita dahulu kala lebih awal makan garam daripada kita. Kita generasi muda tidak harus memandang serong tentang petua-petua atau adat-adat lama begitu. Tidak harus terus menghukum ia sebagai sesat, syirik atau musyrik selagi tidak bertentangan dengan syariat. Begitu sajalah perkongsian saya tentang sebuah video yang bertajuk Petua Menanam Uri Tembuni Agar Anak Menjadi Pintar, dan pengalaman tentangnya itu tadi ya teman-teman. Jika suka dengan video ini sila subscribe, like, dan komen ya.
Semoga bermanfaat video perkongsian ini untuk menambah ilmu pengetahuan kita. Sekian saja saya akhiri dengan assalamualaikum.